Sa pagdatong ni Jesucristo, lugod maabtan kita na nagpupuka nin may pagpamibi. Mantang an sa tong mga puso maugmang nag-uumaw sa iya. An aldaw na ini, iyo an enot na Domingo kan Adbiento. Pinupunan mangunyan ang bagong taon liturhiko sa kalendaryo kan simbahan. Ngunyan na panahon kan Adbiento, magpamibi kita, asin maginguwa na magbagong buhay bilang pag-andam sa ikaduwang pagdatong ni Kristo, asin man para sa maninigong selebrasyon kan Pasko nin pagkamundag. An mamamayo po sa Santa Misang ini, ang mga kanatong guest priest, Reverendo Padre Frankie Iligoyo. Matindog na po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to an awit sa pagpuon. Ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo.
asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa ton Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imong mga parasunod ining pagmaot, tanganing mantang nagsasabat sa paagi kan mga matanos na gibo, sa imong Kristong madatong, kaming mga kaibahan sa tuon niya, maging maninigo mag-ako kan langit no nakahadean, huli kay Jesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, nakaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matugaw po sa paghinanyog kan liturya kan tataramon. Si Propeta Isaías nagpahayag kan pagdatong kan panahon nin katuninungan. Ang panahon na ini maabot sa paagi kan Mesiyas. Iyo ini an mawuton niya tong makamtan, mantang naghihimati kita kan tataramon kan Diyos, na makamtan niya to ang katuninungan ni Kristo sa paagi kan paglakaw sa saiyang liwanag. Hinanyagon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An ipinahiling ki Isaías na aki ni Amos, dapit sa Huda, asin sa Jerusalem. Tara, sa katapusan kan mga aldaw, itutugdas an bukid kan harong kan kagurangnan, sa alituktok kan kabukidan, asin papalabawon sa kabuludan, masurulog pasiring sa iya, ang gabos na nasyon. Maralakaw, dakul na banwaan, sa kamasabi, madya, magtukad kita pasiring sa bukid, kan kagurangnan, pasiring sa harong kan Diyos ni Jacob. Tanganing matukduan kita kan sa iyang mga dalan, asin makalakaw sa iyang mga agihan. Tahali sa Sion, maluwas ang tugon, asin ang tataramon kan kagurangnan, hale sa Jerusalem. Mahukom siya sa mga nasyon, mahusay sa dakol na banwaan, pupulpuguninda sa indang mga espada na magin mga arado, sakaan sa indang mga garod na magin mga asyab. Dai ibibikyaw an espada, nasyon laban sa nasyon, dai na mag-aandam para sa gyera. Harong ni Jacob, madya, maglakaw kita sa liwanag, kan kagurangnan. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat
sa Dios. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Nagtitindog naan sa mong mga bitis sa mga tata mo, Jerusalem. Naugma ako kan ako sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Jerusalem, na itinugdok siring sa syudad, naburunyog sa sadiri asin bilog. Diyan nagturukad an mga tribo kan kagurangnan. Tadya nagtukaw an mga tronong panghukom, an mga trono kan harong ni David. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Hagadon an katuninungan kan Jerusalem, magtiwasay an mga namumuot sa imong, magkaigwanin katuninungan sa imong muralya, katiwasayan sa imong bantayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Huli sa mga tugang ko asin mga katuod, masabi ako, an katuninungan mapas sa imo. Huli sa harong kan kagurangnan na sa tung Diyos, hahanapon ko an sa imong karahayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Magbantay, haleon na sa satuyang sadiri an mga karatan, asin mabuhay susog ki Kristo. Himateon niyato an ikaduwang babasakon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Lalo na taaram nindo an panahon na oras na kamo magmata hali sa pagturog. Tangunyan orog kaharani sa to an kaligtasan, kikan magtubod kita. Palipas na an banggi, harani na an aldaw, kaya iapunta an mga gibo nindiklom, asin isolot taan mga armas kan liwanag, siring kun aldaw. Maglakaw kita susog sa dapat, bako sa maating hurulnakan, asin bururatan, bako sa kauragan, asin karigsukan, bako sa padaraog daogan, asin irinuman, kundi isulot nindo an kagurangnan na si Hesu Kristo, asin dainindo pabalunan an laman, para sa kamawotan kaiyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabo sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Tasiring kan mga aldaw ni Noe, siring an pagdatong kan aki kan tawo. Tasiring nakaitong mga aldaw, bago magdilubyo, nagkarakanan asin nag-irinuman, nag-aaraguman asin nagpapaaraguman. Sagkod kan aldaw na maglaog si Noe sa arka, asin mayo sindanin ka aram-aram, sagkod na mag-abot ang dilubyo, asin iatong ang gabos. Siring an mangyayari pagdatong kan aki kan tawo. Dangan, duwa yaon sa lantad, an saro kukuanon, asin an saro iwawalat. Duwang babae magigiling sa gilingan, an saro kukuahon, asin an saro iwawalat. Kaya magmarigmat kamo, huli taday nindo aram kung anong aldaw maabot an sa indong kagurangnan. Sabuto nindo ini, kung aram kan kagharong, kung anong oras maabot an panahon, an parahabon, mabantay siya, asinday matugot na salakaton an sa iyang harong. Kaya kamo man mag-andam, ta sa oras na day kamo naghuhuna, maabot an aki kan tawo. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Tukaw po sa paginanyo kan humiliya. Diyos maray na hapon po sa Indogabos, mga tugang, sa liwat, asin Happy New Year po sa Indogabos. Nando po aram na bagong taon po ngunyan. Kung ang satuyang sekular na kalendaryo, secular calendar, nagpupuon ang taon kung bulan na Enero, asin sa enot na aldaw kaini, January 1. Ang simbahan po, nagpupuon ang enot na aldaw kan taon kang simbahan, kada or lambang enot na Domingo kang Adviento. Enot na Domingo kang Adviento. Kung dinangog po niya to, si commentator sa pagpuon, sinasabi duman na ngunya na aldaw, iyo an enot na panahon kan Adviento. Kaya sa lambang saro po sa Indo, Happy New Year. O pakibati po kan sa Indong kataid. Yan, o. Bako sa ng January 1 kita dapat nagbabatian, kundi ngunyan man na aldaw, na bagong taon kang simbahan, kalendaryo kang simbahan, Happy New Year man dapat. Alagad, sa duwang New Year na ini, bagong taon na sa tuyang pinagseselebrar, kada January 1, as in enot na Domingo kan Adviento, ibang maray ang duwang ini. Usually, ini pinagseselebrar ta in a very different or opposite, in a manner very different, opposite to each other. Magkasalungat na maray. Pag January 1, pinagseselebrar ta ang bagong taon sa maribok na paagi ba kung iyo po. Pag January 1, nagbabakal kita ng fireworks, 5-star, tapos quitis, si mga can afford. Si Dae, tanganing makaproducer sa naning ribok, nagbubukas kang sa indang, nag-start kang sa indang motor, binubumbahan, tanganing may ribok. Ang iba, si mga kinuang sim kang bagyo maski bako nindaman, pigagakodan, tapos pigbubutong nagpapara itok-itok sa sentro, tanganing makaproduce ning ribok. No? Si Mayo pa, sa harong sana pero pig-on ang sa indang mga component, sound system, pigsasagad ang volume, nagkikrear ning ribok. Arog ta kayan pigsasabat ang bagong taon pag Enero sa paagi kang ribok. Sabi da kaya tanganing maglayas malas. Kung iyo po, ang hapot sa bilog na taon, pigswerte po kamo. Dahil man tas si swerte po actually, nag-iba paglayas, kariribok ta, kan bagong taon. No? Kaya, magayon na pag Adviento man, kabaliktaran man ang gawi kan pagselebrar ta sa paagimanin, matuninong na pagselebrar kan bagong taon kang simbahan. Kaya ngunya na aldaw, man kitang nadangog na mga parokyang nagpaputok, nagribok, kundi matuninong,
in a prayerful manner, in a silent way, pinagseselebrar ta or sinasabat ta ining bagong taon. Taano po takay po na matuninong tang sabaton ang bagong taon kang kalendaryo kang simbahan or kang bagong taon kan simbahan. Kung ang panahon nin Kwaresma, Holy Week, igwa po ning inaapod na Kwaresma, na 40 days of preparation para po sa inaapod na Pasko kan pagkabuhay liwat, Easter Sunday, Easter season. Ang Christmas po, igwaman po ning panahon ning Adviento, for Sundays to prepare ourselves for the coming of the Son of God, ang satuyang kagurangnan, si Hesu Kristo. So kung igwaning aldaw ning preparasyon, iyo manin ang ginigibuta, preparasyon, pag-andam sa Christmas. Ang hapot, ano po si isay po ang maabot sa aldaw nin Pasko kan pagkamundag? Yung iba, si Kristo, obviously si Kristo. Pero si isay si Kristo. Si Kristo po baga kaya nagpamidbid bilang Prince of Peace, God of Peace, Prinsipe ning katuninungan. Kung pigaawit tayan ngunya na maarabot, Prinsipe nin katuninungan makangangalas na para hatol, sagkod paman siyaan marhay na pastor. Kung dahil ako napapasala, Prinsipe ning katuninungan. Kaya angay, nasa matuninong taman siya sa baton. Mala nga ni taan mahal na Diyos, ining maabot sa satuya, pinili niya na mag-abot sa matuninong talagang paagi. Bako po siyang arog kan panahon niya tungon yan. Pag may espesyal na tawong maabot, pigsasabata sa paagi ning ribok. May banda iyan. Bako iyo po, magpapatugtog. Pag ang sarong obispo maabot sa sarong parokya, minsan ang parish priest, makikiulay ning sarong banda sa pagsabat kan obispo. Or kang sarong opisyal, kang sarong politician, pag nag-aabot sa sarong okasyon, minsan may ribok. Pero ang kankurangnan, pinili niya na mag-abot sa paagi kan matuninong na banggi. Kan banging ito, grabe ang katuninungan, nabuo ang awit, Silent Night, Holy Night. Kaya maray, angay, na sa banuntang matuninong ang bagong taon nyato sa simbahan. Sana, siring man, maging matuninong bako sa nangunyan na aldaw sa pagsabat nyato kan bagong taon, kundi ang satuyang bilog na taon, maging matuninong. Dahil maging maribok, maging matuninong. An panahoning Adviento, siring man, sarong pangapudan sa satuya, kan gawi nin pagbabago. Kung panahonin Adviento, minsan minaluwas si San Juan Bautista, may pangapudan, nagkukuraho duman sa lantad, tanuson an mga dalan, patagon an kabukidan, linigan an satuyang puso. An panahon ni Adviento, sarong panahon nin pag-abot. Actually, ang Adviento sa hali sa Tataramon Adventus is coming, pag-abot. Pero pag nag-aabot, ang sarong implikasyon kayan, pag-andam. Pag may nag-aabot, nag-aandam kita. Kaya ang panahon ni Adviento, sarong man panahon nin pag-andam, pagpreparar kang satuyang sadiri. Iyon na ini, sa matuninong na paagi, sa pag-abot kan satuyang kagurangnan, na nagpamidbid sa satuyang Diyos ning katuninungan, Prinsipe nin katuninungan. Isay na po ang nag-andam sa saindo, sa Christmas. Igwa na po bagano. Siguro kamo po nagruluwas na kan sa indong Christmas lights, nagdekorar na kang sa indong harong. Itong tinago nindo sa box last year na Christmas tree, siguro pigbukasan na po nindo, as in pig-set up na po nindo sa laog kang sa indong harong. Baka nag-aandam na kamo kung anong regalo ang itatao po nindo sa indong tinubong na dinulagan kang last year. Kayo po, nag-iisip na kamo kung ano ang dadarahon nindong contribution sa Christmas party nindo. Digdi sa parokya, or sa indong opisina, or sa indong eskwelahan. Nagpe-preparar na kita. Pero ang mga iyan, inaapod tang external preparation. Preparasyon, panluwas. Panluwas, external preparation. And ang Adviento, bako po yan ang hinahagad or sinasabi sa tuyang pag-andam or preparation. Bako itong mga external preparation, kundi preparasyon panlaog, internal preparation. Ang enot na babasahon, may pinapahayag sa satuya, manunungod sa internal preparation, pag-andam panlaog nyato. Ano po ining sarong gawi na ini bilang internal preparation po nyato?
Sa surat ni Propeta Isaías, ini po ang sa iyang sinasabi, sa huring linya kang satuyang enot na babasahon. Madya, maglakaw kita sa liwanag kan kagurangnan. Madya, maglakaw kita sa liwanag kan kagurangnan. Maglakaw sa liwanag nin kagurangnan. Pag ang sarong tawo, pigsasabi tang naglalakaw sa kadikluman, ano po ang buot sabihon po kaiyan? Brown out, bako. No, bako dahil ta brown out. Kundi, pag sinabi tang naglalakaw sa kadikluman, ang tawong iyan nabubuhay sa kasalan. Ano, may maraot na gibo, nabubuhay ka ngayon sa kadikluman. Naglalakaw ka sa kadikluman. Kaya ngunyan, kan sinabi ni Propeta Isaías sa enot na babasahon, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Ibig sabihin, bayaan ta itong salanggibo, kundi kuguson ta, isabuhay ta ang tamang, ang marahay na pagkabuhay. Sa ikaduwang babasahon, sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, iyon ang sa iyang pangapudan, internal preparation, preparasyon panglaog sa sarong tao. Sabi man ni surat ni San Pablo, siring kun aldaw, maglakaw kita, susog sa dapat, bako sa maating hurulnakan, asin bururatan, bako sa kauragan, asin karigsukan, bako sa pagdaraog-daogan, asin irinuman, kundi isutlot nindo ang kagurangnan, si Jesucristo, asin day nindo pabalunan ang laman, para sa kamautan kaiyan. May sinasabi man siya, bako nga itong irinuman, kapasluan, iriwal, kauragan, karigsukan, bakong pagdaraog-daugan, bakong irinuman. Iyon man yung sinasabi niya, talikdan ang siring ng mga salang, gibo, mga maraot na gibo. Kundi, suluton niyato ang kagurangnan, ang sa iya man, sunodon niyato ang sa iyang mga marahay na gibo. So iyan po ang pangapudan sa satuya, na pag-andam ngunyan na panahonin Adviento. Magayunon po yan pag-isipon. Magkulang-kulang man kita pag abot sa external preparation, at least day kita magkulang sa satuyang internal preparation. Ibig sabihin, kung magkulang man ang satuyang Christmas light sa harong, nagkapurundi na si Ibad, nakitang pang-replace, nakitang pambakal, okay lang iyan. External preparation man lang iyan. Kung kulangon kita sa regalo ta sa satuyang tinubong, iyo lang si satuyang kuyan, nakayanan, 20 pesos giraray, 20 pesos giraray. Okay lang iyan, mayong problema. External man iyan, mga external panluwas. Kung kulangon man kita sa aldaw nin Pasko, sa Noche Buena, ang pig budget mo lang ngunyan, 500 pesos. Ta sabi da kay 500 pesos, pwede ka nang maka Noche Buena. So nag-preserve ka na ng 500 pesos, tapos pag abot sa Pasko, kulang pa lang talaga. Pag kinulang ka, okay lang po giraray yan. Basta daig kita magkulang sa mga gawing karahayan. Kulangon man ang satuyang dekorasyon sa harong, kakanon sa lamesa, basta bayaan po niya to ang salang gawi na sinasabi sa enot na babasahon, sinasabi sa satuya sa ikaduwang babasahon, okay lang, asin mas marahay, iyan. Sa kabaliktaran nga ni, pero bakit pangit baga pag-isipon, bastante kita sa external preparation, ibig sabihin, magayunon si pailaw ta sa satuyang harong, daog ta si kataid ta kuyan sana, simple lang na Christmas light, sahong pabinakal, kita duman pa somewhere. Ano man kaiyan kung kumpleto or bastante kita sa handa sa Noche Buena, halimbawa ang budget mo 500,000 instead na 500 sa Noche Buena, kung hali man sa flood control project, ano man kaiyan. Mas maray na ito ano man kayang kung kumpleto kita sa mga bagay na, pero kulang man kita sa pagpreparar sa satuyang sadiri. Ibig sabihin, bastante kita, marahay si dekorasyon, marahay si kakanon, pero dahi taman pigtaralakudan si mga salanggibo. Paslo man giraray kita, para iwal man giraray kita, sobra-sobra man giraray kitang mag-inom, itong paraburat, kumbaga. I-clarify tayo, pag-inom, bako man maraot. Basta, sabi kan, drink moderately. Pero kung sobra-sobra na, dahil tapig babayaan, diyan kita napapasala, diyan kita nagkukulang. Kaya ining panahon ng Adviento, ang 5 Domingo, maging sapat na pag-andam para sa satuya.
Sa pag-andam pong iyan, paggibong marahay, pagtalikod kin kasalan, minsan may encounter kita dyan po na nin pagmati na itong pagiging hopeless, itong nadidisganar, discourage, nadidisganar kita. Minsan po baga, sa satuyang buhay, pag kita naghihinguwa na magpakamarahay, minsan, mayo po ning return, namatian po nindo yan, itong nagpakamarahay ka, pero garong mayong balos, garong useless, mayo kitang nakukua. No? Minsan makakainkwentro kita po kayan. Kaya, sa panahon man na ini, sa uinot na aldaw na ini, subago pigsulaan po ang enot na kandila po kay ning inaapod na Corona de Adviento, Advent wreath. Ang enot na kandila po nagsisimbolonin paglaom, hope. Ano po ang paglaom? Iyo po ini ang nagtutulod sa satuya, tanganing magpadagos sa tahaw kan kasakitan sa buhay. Ang paglaom po, iyo po ay nagtutulod sa satuya. Halimbawa po, pag ang sarong tao, ang sarong estudyante, nag-aadal, pag hinalian mo siya ng paglaom, siyang paglaom na makakapasar, magiging useless ang sa iyang pag-adal. Para sa in pa na siya magpadagos, kung mayo man siya ng paglaom na makakapasar sa exam, pag-abot kan panahon. Kaya itong mga nurses na nakaparasar ngunya na taon, itong sakit kang sa indang pag-adal, daw masakiton, pinadagos ninda dahil kang aldaw na ini, naglalaom sindang makakapasar sa aldaw na ini. Kaya, pag kita man naghinguwa na magibuning marahay sa pangapudan kaining Adviento, na pwedeng sa paghinguwa niya itong magibuning marahay na yan, na pwede kitang makainkwentro ng discouragement or hopelessness, kawaranin paglaom, tagarong mayong balos, mayo man nangyayaring marahay sa satuya, nagmamaigot na ako. Ito yung mga taong nagsasabi minsan, at ang ngani nagtabang na, tapos, kuyan, arog pa nga ka ini. Ako na ngayon nagmaray buot, pero ako pa nga si sala. Nadi-discourage baga kita pag mayong return ang marahay nagibo. Ang paglaom mo niya na, ang enot na kandila na nagsisimbolo ning paglaom, ilugod ang danay na magtulod sa sato, sa paggibo ning marahay, sa pagtalikod sa kasalan, na sinasabi sa sato bilang pag-andam, sa paglabigot na kita maging banal. Totoo, masakit, pero maglaom kita na mga paghinguwat ang maging marahay, pagtalikod sa kasalan, babalusan nin mahal na Diyos. Babalusan nin mahal na Diyos. Sa liwat, magilugod, maninigong panahon ning pag-andam ang Advientong ini. Tanganing iandam niya to ang satuyang sadiring maninigo sa pag-abot kang satuyang kagurangnan. Linigan ang mga puso, tanuson ang mga dalan, patagon ang mga kabukidan, bayaan ang mga salang gibo. Matindog po kita sa pagpahayag nin pagtubod. Nagtutubod ako. Nagtutubod ako sa Diyos.
banal na simbahan na Katoliko, sa panumbalik na sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkamuhan liwan ng Ama, sa buhay na dahil kasalukuyan. Sa paglaog niyato sa panahon kan Adviento, mamibi kita sa Ama sa bilog niyatong puso, tanganing pakinabangan ta ang pagkakataon para sa bagong kapinunan nin grasya. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga namamayukan simbahan, padagos na mamidbidan ang saindang nangungurog na misyon sa pagharubay ki Kristo, ang ilaw, ininkinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang banal na panahon na ini, magtalubo kita sa pagkamidbid kan presensya ni Kristo. Urog na sa mga tugang niyatong dukha asin nagsasakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang paghidaw kan sa tung puso sa kaugmahan na nagdadanay, malubos sa pagsunod kay Kristo sa dalan na sa iyang linakawan, hale sa Belen, pasiring sa Kalbaryo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad, mag-ako nin kusog asin paglaom ngunyan na Adbiento, huli kan nakakaumay na presensya kan Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya gadan, makamati kan daing sagkod na kagayagayahan kay ba ni Kristo, ang kagurangnan asin para ligtas. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mo. O Diyos na makakamhan, himatea, ang samong mga pamibi, buksan mo ang samong mga mata sa imong presensya sa kapalibutan. Ang panahon kan Adviento, magparanisa mo sa imo, asin sa lambang saro, mantang naghahalat kami sa maugmang paglaom, kan pagdatong kan sa imong aki, si Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang.
Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asin sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod ken kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakuaan mga atang na dinudulot mi, gikan sa mga karahayan mo, hulit at tinutugot mong magin mahusay an sa mong debosyon ngunya na panahon, papagkanigwana ini magin para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kang inakong laman, inutob niya an katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo andalan ning kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo an nahaman niyang gibo, makamtan mi an panuga na ngunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Magluod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin girare pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo,
kan bago asindanay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Nagsawa kami sa gabos nga marao, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan. Mantang kami naghahalan, kan maong mangpaglaon, asin pagdatong kan sa mo para ligtas na si Jesu Cristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarauhan kamo ning katuninungan. Peace be with you all. Magluhod po. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalang kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo na kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag, mauumayan.
Magluhod po. Pamibi sa Hobilio. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadayaan mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na kami dai mapagal, sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamarawayan, magliliwanag, sagkod paman. An biyaya kan Hobilio, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan pag-iidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo samuyang Diyos, banal sagkod paman. An kamarawayan asin kaumawan, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matindog na po ang gabos. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar, nahuli kaini kaming mga naglalakaw, sa tahaw kan mga bagay na kinabanon, ngunyan sa imong gibuhon, sa mga bagay na langit nun mamuot, asin sa mga nagdadanay sa bagay magdayupot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Second collection, enot, igwa po kita nin second collection bilang ambag nyato sa pagdekurar kan sa tong simbahan, asin pag-andam para sa panahon nin Adviento, asin Kapaskuhan. Mumpo, salamat po sa indong mga dulot nin arak sa misa. Sa ngunyan, dakol pa po kita ning mumpo. Kaya imbis po na mumpo, pwede man po kamo magdulot nin ibang bagay, arog kan panlinig o grocery items para sa tugang nyatong mga dukha. Lantern Parade asin Pasko sa parokya. Sa petsa 6 kang Disyembre, gigibuhon po ang Lantern Parade asin Pasko sa parokya. Linalauman po ang mga religious organizations asin Barangay Pastoral Council na makisumaro sa nasabing pagtiripon. Magdara po nin parol na susog sa kulor kan sa indong cluster o barangay. Immaculada Concepcion asin First Communion. Sa petsa 8 kan Disyembre, aldaw na Lunes, kafiestahan kan Immaculada Concepcion. An aldaw na ini sarong holiday of obligation. Sinasadul po ang lambang katoliko na magsimba sa aldaw na iyan. An misa po gigibuhon sa oras na alas 6 nin aga, alas 4 nin hapon, asin alas 5:30, asin alas 7 nin banggi. Igwa po nin primera komunyon an mga aki sa oras na alas 8 asin alas 2 nin hapon. Little Niño 2026, bukas na po ang pagpalista para sa Little Niño 2026. Magrani na lang sa opisina o sa miyembro kan Ancilla Dominus Dei para sa mga kahaputan. Gigibuhon po, Domus Dei palan. Domus Dei para sa mga kahaputan. Gigibuhon po ang presentasyon kan mga kandidato sa petsa 14 kang Disyembre, durante kan misa sa alas 8. Tabangan ta po ang Ancilla Domus Dei asin ang Barangay Pastoral Council sa pag-recruit nin mga kandidato. Salamat po. Magrani po sa inutan si mga nagseselebrar kang kumpleanyo, digdi,
para sa pagbendisyon. Ngunya na aldaw. Si mga may birthday po, ngunya na aldaw, digdi po sa inutan, para po sa pagbendisyon. Matindog po ang gabos. Dios Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalong buhay. Hinanyugan sa mong mga pamibi para sa mga tugang niya mong ini sa imong surugoon, nangunya nagseselebrar kan sa indang kompleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man an sa indang familia. Irayo mo sa tentasyon, kahilangan, asin anuman nakatibaadan. Tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Ini hinahagad mi, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy An kagurangnan mapas sa indo. asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo asin maghagad ning bendisyon sa mahal na Dios. An makakamhan asin may hirakon na Dios na an pagdatong kan bugtong niyang aki, tinutubod nindo sa nakaaging panahon asin hinahalat sa maabot na panahon, magbendisyon sa indo sa liwanag kan sa iyang pagdatong, asin magpayaman sa indo sa iyang bendisyon. Amen. Sa dalan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusog sa pagtubod, nag-uugma sa paglaom, asin nakakahimo sa pagkamuot. Amen. Nakamong mga nag-uugma sa maimbod na buot, sa pagdatong kan satong paratubos, susog sa laman, payamanon sa mga balaog kan buhay na daing tapos, sa panahon na madatong, siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin, bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo, asin magdanay sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.